Cangcingnya Babe semuanya. Alhamdulillah kita hari ini udah nyampe nih di tempat acara Palang Pintu. Nanti kita mau memeriahkan acara Palang Pintu di tepatnya di Depok ya. Nama alamatnya apa sih ini? Depok Cipayung. Cipayung. Wah, kita jauh-jauh tuh dari Joglo kemari buat ramein yang namanya kita mau bawa budaya kita nih yang namanya Palang Pintu yang ramein di tempat acara. Nah, ini sekarang kita lagi siap-siap ganti baju rapi-rapi. Ini adanya di musola yang lagi dibangun. Tuh, lihat tuh. Ada persiapan di sini ya, mudah-mudahan acara nanti lancar, baik dan seru pokoknya ya. Jangan lupa ikutin terus ya, ikutin terus perkembangan channel YouTube Calon Desa. Bak, pukulan satu nggak ada, Bak. Gini dulu nggak? Iya, belum. Ini aja pukulan satu. Iya, benar itu. Sebagai ngimbangin. Jangan lupa pakai masker. Cangcingnya Babe semuanya ada di seluruh Indonesia. Ini hari kita mau persiapan nanti main acara adat buka Palang Pintu. Nanti gimana keseruannya? Ya, sebelum kita nanti mulai, kita tanya-tanya dulu sama teman-teman kita apa aja nih keseruannya nanti kira-kira ya kan. Nah, ini ada Bang Sodik. Nah, Upin Ipin nih dia berdua, Upin Ipin kakak. Upin Ipin. Jadi menurut Bang Sodik gimana nanti ini acara? Yang penting kita jangan lupa pakai masker, Bang. Oh, pakai masker. 3M gitu. Pakai 3M. Iya, harus itu. Nah, bentar ditangkap OPP. Pakai masker, jaga jarak 2 meter. Oh, makan. Ya. Kalau nggak makan, lupa dia makan. Oke, terus jadi gimana nih Bang Adi? Menurut Bang Adi nanti acaranya seru apa gimana? Ya, seru, yang penting sih berjalan dengan baik dan sempurna, tanpa kurang apapun. Ya, ya, siapin aja nanti ya, ikutin terus nih nanti kita persiapan kayak gimana, ikutin terus ya, ikutin ya. Ketinggalan nih tadi satu teman kita nih ya, teman kita belum tanya nih, gimana Bang? Menurut Bang Lepi nanti acara gimana, seru kagak nih? Apa gambarannya nanti? Ya, mudah-mudahan sih seru. Oh, seru. Ya, kita mah sebagai sampingan kita palang pintu juga, dagang air galon juga. Ya. Iya. Itu mau mempercepat pergi aja kan? Ya, alhamdulillah namanya. Iya. Oke, ikutin terus nanti lihat perkembangannya. Kita melangkahkan dari kita pelan-pelan, melangkah baik kita berdoa agar setiap langkah kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yeah. وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أحسن عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والأجم وإمام طيبة والحرم وترجمان لسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد ذو شرفي يا رب، ذو شرفي يا رب كرما وتعظيما ورفعة ومحابة وبرا، وارجو تبارك وتعالى أن كل صحابة وقرابة رسول الله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Bang, berhenti bang, berhenti bang. Waduh, waduh, ada apaan nih? Hujan-hujan siang-siang kemarin kedumbrang-kedumbreng di kampungan orang. Emang abang kagak tahu tuh rekan saya lagi punya acara? Bang, rumah gedongan, rumahnya Belanda. Pagarnya kawat, tiangnya besi. Di abang ame rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Oh, masuk kampung sini kudu permisi sama abang. Ya, sama saya bang. Oh, abang yang punya di kampung. Pak Haji yang punya. Masya Allah, Bang Robin Aye kalau kedatangan ayah bawa rombongan kurang berkenan di hati saudara-saudara. Awal mula kandang bayi ayah ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpama keramat kalau ngomong sama dia jangan pernah nyakitin hati. Ya. Bang, ayah awal rombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan sepenuh hati. Oh, jadi abang kemarin lantaran udah niat. Bang, kalau urusan niat dari bentuk sungguh sampai bentuk robek, Bang Bobi udah niat datang kemarin. Waduh, bukan main Bang Bobi. Bang, kalau makan buah kenari, jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau abang udah niat datang kemari, saya pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Masya Allah. Jadi abang belum dikasih tahu sama tuan rumahnya apa kedatangan Bang Bobi datang kemari. Belum bang, apa abang sama rombongan mau antri bansos di sini? Masya Allah bang, Bang Bobi udah rapi begini deh, ganteng begini, kagak mungkin deh ngantri bansos. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, yang pastinya ada matahari. Kalau bukan lantaran Poyola yang duduk di dalam kagak bakalan di hari Bang Bobi beserta rombongan datang kemari. Oh, jadi Bang Bobi kemarin lantaran Poyola. Betul bang. Kalau lantaran nenek-nenek mau. Buat abang aja dah. Masya Allah. Bang, percuma abang beli lemari. Tapi sayang kalau ada kuncinya. Kagak salah abang sama rombongan udah niat datang kemari, tapi sayang Poyola udah ada punya. Ya Allah, jadi Poyola udah ada punya bang? Udah ada bang. Waduh, Poyola udah ada punya bang. Lanjut bang. Lanjut. Oh, bukan kalau mau jadi sulap. Bang, barusan Edi bisikin ame Bang Bobi cerucuk kuburan Cine, kuburan Islam biar ayah yang ngajiin. Biar kantung Poyola udah ada punya, Bang Bobi berserta rombongan yang naik saya tetap mau jadi. Waduh, Bang Bobi bersikeras juga. Bersikeras bang, lanjut terus. Bang, kalau begitu mendingan abang minum air dingin daripada abang minum air tempayan. Lebih baik abang punya masuk abang urungin daripada hajat abang kagak kesampean. Astagfirullahaladzim, abang tega banget. Jadi ayah orang-orang disuruh pulang bang? Pulang lah bang, dekat ini. Ya Allah. Bang, ibarat baju punya kepala basah, masak nasi ini jadi bubur. Biar aja ayah ambil rombongan mati kepala tanah, setapak nantinya kagak bakal ayah mundur. Oh, jadi abang sama rombongan kagak bakal mundur juga? Bukannya ayah mundur bang, di belakang rombongan besan. Iya. Didorong. Nah bang, ikan tertutup, mancing ini tusuk, di dalam balik kudu masaknya. Di dalam pintu kagak bakal ngizinin abang masuk sebelum dipenuhi dulu persyaratan. Oh, jadi kalau mau dapetin Poyola, kudu hadepin prosesi buka adat di dalam itu bang. Iya bang. Oh, jadi orang Betawi kudu bisa main silat, bisa main pukul agar dia bisa mempertahankan haknya dan udah keluarganya bang. Itu abang tahu. Bang, kalau urusan berantem, bukannya yang sombong bang. Kemarin Bang Bobi lawan tuh semua jawara. Oh, dia yang lawan? Iya bang, lawan, yang lawan. Bang, jangan kata palang pintu, palang kretek. Tadi pagi Bang Bobi gigitin. Kalau emang persyaratannya kudu ada di palang pintu apa di mana, Bang Bobi tetap turutin. Oh, jadi mau turutin juga? Turutin bang. Bang, ini dengerin bang. Bang, kepiting menjepit kerang, orang yang ngumpet di lubang batu. Pasang kuping abang biar terangnya ada pindah Poyola satu persatu. Oh, ini jawabannya Poyola. Bang. Oh, abang jawabannya. Bang, bulan ruah jangan dihitung. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Malu sama rohnya Bang Bitung kalau orang Betawi nggak usah ngaji sama main pukulan. Oh iya. Bang, jawabannya Poyola bukannya sombong, bukannya takabur bang. Kemarin ada dangdut 3 orang masuk depannya. Tiba-tiba. Cukup bang. Oh, cukup. Cukup, jangan banyak-banyak kan kontek. Bang, bulan Sawal jatuhnya di bulan Juli, abang jual terpaksa Bang Bobi beli. Musuh pantangan Bang Bobi tadi, tapi kalau di depan mata pantangan buat Bang Bobi lari. Bintang sawan awan, ayo hitungin berapa satu. Berapa banyak abang punya jagoan? Jagoan Bang Bobi yang bakal ada di satu persatu. Mana jagoannya? Bang, ayam. Bukan orang ini. Orang. Bang, kalau Bang Bobi datang tolong disambut. Tapi jangan sekali-kali coba ditantang. Sebab kalau Bang Bobi udah kenal ribut, nenek-nenek dia gepak jatuh telentang. Nenek-nenek. Kasih tau bang. Memang jagoannya Bang Bobi yang nomor satu. Sama daripada silat, sama belajar ngaji, alhamdulillah bang. Dia namanya ganggu sholat, sama masjid kagak tahan bang. Oh, yang jagain kali. Oh, dia mindahin kota aman. Maling ya. Cukup bang, jangan banyak. Ntar lu sawan. Ya. Gimana bang? Ini lawan. Lawan. Oh, jadi lu yang mau dapetin mantan gua? Mantan pacar maksud lu? Mantan majikan. Ya, bantu. Bang, udah izinin bang ini masuk. Gua nggak izinin masuk. Udah cepetan lah bang, biar lama. Woi, kalau izinin masuk. Mengapa? Ya gua nggak mau, kan mantan gua. Bang, gimana ini urusannya? Lanjut terus kasih tahu ilmu yang gua ajarin. Jadi abang nggak mau masuk? Biar gua nggak masuk. Gue yang mau masuk. Oh iya, oh iya. Bang, begini aja bang. Saya punya golok separuh besi, separuh baja, bikinnya dari malam menjelang subuh. Di golok jangan diuji, jangan dicoba, sebab sekali tebas pasti rubuh. Oh, pohon bayam. Pohon kangkung. Aja bang. Sayurnya deh gampang. Bang, abang kalau ngomong sama ayah jangan bikin ayah hati pegel bang. Maksudnya? Bang, abang jangan main alang-alang. Lah, maksudnya gimana? Alang-alang panjang kuda bang. Terus? Mending abang cuci kaki terus pulang daripada bini abang jadi janda. Bini gua adek lu. Iya. Jadi ini sekali tuh bang. Ada abang. Begini aja bang, bismillah awalan kata alhamdulillah puji dan syukur. Iya. Ini hari jangan banyak ngomong, jangan banyak cerita. Kita lihat siapa yang bakalan hancur. Oke. Woi. Oh bang, ini zamannya Boyola bang. Bukannya sombong, bukannya takabur. Kemarin di jalan-jalan ke puncak, naik motor di lepas tangan. Oh, ada kaki. Baru di bonceng. Iya, bonceng ya, ngomong. Apa nih? Kasih tahu. Kita ya, kita pakai yang seperti. Gimana nih bang? Jawabannya Bang Bobi pasti menang nih bang. Ya kalau abang kalah abang pulang. Iya. Bang ini jawaban rongan-rongannya Air udah gede ya, air bingung. Lawan maju. Golok. Golok itu. Kata golok kemarin kan dari isilasi. Lubet ya. Kalau bang golok ini diputar. Iya. Nah, kemarin lainnya diputar-putar. Masya Allah. Di mana-mana yang namanya sekolah SD 6 tahun sampai cuma 3 tahun. Oh, dia sangat pintarnya. Ada orang tua yang kita biayai. Ya itu udah miskin. Kabur. Ngeri bang. Lagi ada misi. Lanjut nih. Lanjut. Apa ini? Dia bilang tadi Bang Bobi. Kasihan dia mau ulang tahun. Udah bang, udah bang. Tuh bajunya masa uyup jadinya. Wajar bang gua kalau sama dia. Kenapa? Dia mau ipar gua. Oh, jadi lu saudara. Jadi gimana bang? Roman-romannya jagoan apa mungkin ketoprak yang kembang jambu apa yang roman boleh masuk? Abang ini Boyola tadi salah bawa jago. Orang lagi narik gerobak kita tarik aja. Iya. Sampai besok. Bang ini dengerin bang. Orang itu pasti diuji. Hati ini kudu disabarin. Bertahun-tahun anak Depok pada bisa ngaji. Lagu sininya tolong abang. Oh jadi syarat yang kedua kudu bisa ngaji lagu sini bang. Ya harus bang. Oh jadi orang Betawi kudu bisa ngaji agar dia bisa membimbing anak istrinya ke jalan yang diridhoi oleh Allah bang. Itu abang paham. Bang kalau urusan ngaji bukannya sombong, bukannya takabur. Kampungannya Bang Bobi tempatnya ustaz, tempatnya kiai, tempatnya qori. Bang Bobi pernah 3 hari 3 malam kagak keluar dalam masjid bang ya. Oh dia ngaji sikit. Kekunci baca doa di panjangan. Aja. Bang kalau ngaji kudu dipakai jangan cuma abang dengerin. Lagu sike yang abang minta ini hari bakal dibawain. Yeah. Datang aja ke rumahnya Bang Bobi tiap malam Jumat sampai malam Minggu. Oh, ngaji sih ke? Belajar ngaduk dodol. Jadi gimana Bang? Syarat yang pertama udah dipenuhin, syarat yang kedua yang udah dijalanin. Apa ayam rombongan boleh masuk? Cukup Bang. Abang ngasih, abang izin, abang aja bikin bulu kuduk saya merinding. Yeah. Saya cuma bisa bilang, mangga bukan sembarang mangga, buah gue ini saya alap-alapin. Bangga bukan sekedar bangga, calon mantu yang begini yang keluarga anggap-anggapin. Bang, keluarga tuh matengin ditusuk, belinya jauh di Keramat Jati. Pengantin sama orang tuanya saya persilakan masuk, saya terima dengan senang hati. Ahlan masal abang dan rombongan. Ahlan dik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, terima kasih. Mohon maaf atas nanti ada kekurangannya gitu ya. Atas pertolongan bantuan ya. Iya. Mohon itulah telepon-telepon kita. Ajak-ajak Bang Bali saya. Ini Bang. Bang Bali. Ya, assalamualaikum cangkingnya babe semuanya yang ada di seluruh Nusantara. Masya Allah. Ya, hari ini kita udah selesai main palang pintu. Tadi acara juga udah oke banget, udah keren. Tonton terus ya YouTube kita, ikutin terus ya, jangan lupa channel Calon Besan ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.